Aasiammiu Søren Jakobsen, Saakkoramik Aasiammiut ateqartitaat, maanna malittarissavarput umiarsuaraq angummi Poul Jakobsenip Niaquup naalagaaffigisimasaa ukiuni 49-ni ikaarsimanagu Nuummi Aalisartut Talittarfianniittoq ikaarmagu. Angallat una oqaluttuassartaarput ilinnut. Taanna. Immikkoorluinnaq. Qanoruna? Tassa uanga aallarnikuugama taama 1949-mi. Ataataga allattuumik nalagaagallarmat. Upernaviup tikillugu, Kullorsuup tikillugu ilaanikuugama qaammatit pingasut. Qassinik ukioqarpit taamani? Taava qulaaluat. Ima sulerillutit taava, sulerivit taamani angalaarnissannut? Tassa ataataga qaammatit ineqarami, imaattumik, tunuup tungaanut. Taava uanga saqqisuusaallugulu nerisassaliut aamma kaffiliuttarpara. Qulaaluanut ukioqarlutit. Suu. Blåsede taamanikkut qassinik inuttaqarpa? Tassa sisamat, matrosit sisamaapput. Taamani atilik ajunngilakka imaattoq Tikkili, Kaapalu, Qasigiannguarmiu. Aamma Jakku, kisianni sungiusaq taanna naluara. Aamma Peter Siegstad Aasiammiu. Taanna Peter Siegstad Thulemi nuunikuunnaq. Karl Siegstad. Karl Siegstad, utoqqatserpunga. Karl Siegstad, ja. Aa, tassa sisamanik inuttaavoq. Suu. Taava illit ataatat? Tassa ataataga naalagaavoq maani. Aa. Taavalu uanga tunuup tungaanut ineqarpunga qamani. Aamma taanna qamani ineqarpunga. Kisianni taamanikkut angallat una qanoq ingerlava? Soorlu motori suna? Ja. Taamani imaattoq Tannimi maskiinaqarpoq, 55 heste. Unnattagaq. Aap. Tassa niaquusalik. Aap. Kisianni massakkut Hundested motorerput 150 heste. Tassa sukkanerujussuuvoq. Tassa sukkanerujussuuvoq massakkut. Taamaassaaq. Aamma kisianni taamani soorlu initaa ilissilu ataatallu aquani inigisarsi. Amaruutisartortunik imaattoq kissarsuuteqarpoq. Tassa kissarsuuteqarpoq, aamma siuani kissarsuuteqarpoq, aamma tassami ima ataatama issamani ilaa aamma kissarsuuteqarpoq. Tamakkua rinngillit. Aap. Angallatit iluanni. Suu. Tassa ullut tamaasa tassa kukuttarpara tamangajaasa. Aap. Ilaannikkut tamakku matrosit aamma kukkujartortarpaat. Aap. Ataatat illit ateqarpoq? Tassa Poul Jakobsen. Poul Jakobsen. Kisianni Niaquumik taasarpaat. Aap. Suna pillugu naluara kisianni immaqa Karl Siegstad nussanngilaq. Karl Siegstad, illit ilisarisimasimasat Poul Jakobseniugaluaq. Soormitaavaana Niaquumik taasarsimagaat? Tassa soorunami siullermik nalusimagaluarpara meeraagallarama uanga imaattoq, taanna Jakobsenip ila uagut Jakobsenimik taasarlugulu Niaquumik taasaratsigu. Aap. Tassa aamma naalagarisimavara umiarsuleqqaarama, umiarsuleqqaavikkama taanna inuk. Inuk pikkorissorsuaq ilinniarneqanngikkaluarluni. Tassa taamaattumik taamaallunga paasilersimavara isumaqartaraluarama Niaqua annertummat Niaquumik taasaraat. Kisianni Aasiammiut toqqaannaq makku Lars Brandtikkut tassa tipisioriaratsigu paasilerpara sunaaffa Niaquumik sussaanngimmat kisitsisitigut pikkoreeruttormat Niaquumik taasaraat. Tassa inuk taanna imaassimavoq allaat maani niuertussat imaattoq tamakku regnmaskiinat sinnattuunngikkallarmata. Atiiluunniit taajunngikkunik imaattoq Jensenersuarooq aammalu Niakoorersuaq Brundti Niakoorimik taasarparput. Tassa niuertussarujuullutik maani Aasianniimmat tassa regnskabileraalutik taamanikkut naatsorsuisartorsuugallarmata tassa niaquliuttarsimavaat Poul Jakobsenip tassa taamanikkut ullut ukiullu atuunneranni regnmaskiina immaqa siulliusimavoq. Aap, tassa tamanna pissutigalugu Niaquumik taasarsimavaat. Aap, suu, tassa kisitsillaqqimmat. Tassa taamanna eqqaavaa tassagooq niaqorsullaqqippallaaqimmat kisitsisitigut angumaneqanngimmat taamani Aasiakkunni. Tassa taamaalilluni inuk taanna aamma imaattoq Upernavimmi niuertussaariarluni tassa niuertorusinngorpoq tamakkunannga niuertoruseqarfinnut angisuunut umiartorunnaarluni. Tassa Suulut Niaqooq ataatat taamani naalagaavoq uani. Allarluinnanngorsimavoq massakkut una angallat ikiffigisarput. Suu. Tassa massakkut Kiisami amoorutai ilaa. Aap. Hydraulikkinngorsimagami. Tassa qanoq? Siullermik taava assaannermik amoortarami. Aap. Ima kaavitillu. Taavalu aamma una allanngortissimavoq aamma hydraulikki siullermik maskiinaqarami uani tartartaartumik. Aap. Immaqa qaammanngilaq immaqa tanneerannguaq. Taava speedeqarpoq ugguuna imannak tigusartuni. Tassa, ja, ja. Sumut atortuuvoq taamani? Tassa imannak sumulluunniit niugaangatsigit ilaa, sumulluunniit. Tassa speedi atortaragatsigit. Aap. Paasigaangata soorlu amoorutissat suut tamaasa. Nioqqutissat. Nioqqutissallu. Tassa tassa taava maskiina aatsaat taanna aallarteqqaarlugu tassa ikaarsinnatsinnaagatsigit. Niusinnaavaa. Ja, niusinnaavaa praamilullu. Ja, ja, taama. Tassa taamanikkut oqarputit imaattuminngaanniit. Amaarutissaninngaanniit aallarsimallusi. Suu, amaarutissaninngaanniit Qeqertarsuup tassa pigisaani ilaa. Amaarutissani pajussinnarluta. Taava tassanngaanniit Upernavimmut ingerlavugut. Imaat umiarsuaraa tappavani isorarsimammat maskiina taarseriartoratsigu. Taavalu Upernaviup piit tamaasa pajuttaratsigit tassa nerisassanik suut sumi tamarmik. Aap. Tassa qulaaluaannarnik ukioqarlutit. Suu. Ataatanni. Qaammatit pingasut taama ilaavugut. Aap. Allanngorsimassaqaaq massakkut. Ila, ila. Kisianni una parnaarnikuugami. Ima tassa suliarigamikku. Suliarigamikku tassa kaapakkut tikilikkut tassa taanna inaat. Aap. Uanga kisianni malunnartarpunga Kalaallit Nunaanni nereqaat. Qallunaatuinnaq nerisat tula. Ataatat. Sutortittarpiuk taamani? Taamani tassa Qeqertarsuarmi puisit qillertuussarparput pisiarigami angisoorsuaq. Ilaanni uuttarlugu, siattarlugu suut taamani. Sanarfiloorputit. Ja, ja. Ima. Nerisarpaami. Ilaana. Kisianni kaffisornermut. Aap. Aamma pujortarnermut. Tassa imaat taama kaffisuullugu tassa ikiortarpara tassami. Tassami ilaasuunnginnama ikiortaaq qanorlu piliarsigaluara. Aamma uaniittarpoq umiatsiaaq angisoorujussuaq ikaartaat. Aatsaat tassa kisaamorsinnarlugu tassa imaattorput tassa spilinik uunga ilisarpaa taanna umiatsiaq. Aap. Tassa aallarluta. Taamani imaat eqqaamanngilaq, imaat ajunngitsumik unnuakkut angalaneq ajugajappugut. Aap. Kisianni ullaaralaaralaakkut tassa qanormi kaaviinnarmat taama ullaaralaaralaakkut aallartarpoq. Aap. Tusartarpara uanga ineqarlunga tunuata tungaani kaapa unnaasoq maskiinami. Taava iterlugu tassa puigorsinnaanngilara maskiinarummut qulaaninngaanniit isiginnaarlugu taanna unnaq tikka. Aap. Puigorsinnaanngilara utillugu. Allatorluinnaq issimavoq. Allatorluinnaq, allamik peqartoqanngilaq. Aap. Uanga una pigigaluarukku, uku pissagaluarpakka liaqu allat taarserlu. Unnattartut. Alianaarusuinnartut. Ila, ila. Aamma allat inuit taamaapput pisiissimagaat taanna tikka allaasuugami. Susunnittoq? Tassa oqarsinnaanngilaq imminut taanna tipeqarpoq. Aap. Motoritoqarsuup tassa, ja, tassa. Aamma taamani ila, aap, suna tamarmi, tasamanngaanniit, suullu nalunngilara qillertuinnaavittoq tamarmi. Sumilluunniit peqanngilaq maanna. Aap. Ataatsimilluunniit peqanngilaq. Paarilluagaq. Ila, ila. Aamma allami aquttarfilersimavaat. Siullermik aquttarfeqarami qisummik. Aap. Unaana, nutaaliaq, imaattunngikkuni, immaqa glasfiber. Aap. Taava napporuteqarpoq aamma naannerusumik, allamik napporuteqarpoq. Aquatungaa, kisianni una aamma tingerlaateqaraluarami, tingerlaateqaraluarpoq taamani. Aap. Massakkut aamma tingerlaateqarpoq. Kisianni aallartarfiit nuussimanngilaq una. Aap. Taamanili taanna tassaniippoq. Tassa, assigiippajuppaami taanna. Suulut massakkut aquata initaaniippugut. Aamma tassa taanna immikkut oqaluttuassartalik. Joo. Makku. Siullermik imaattoq uani iggaveqarami ila imaattoq. Kissarsuuteqarami siullermik. Aap. Tamakkuninnga ringilinni. Tassa uanga tassani nerisassaliusarlungalu taava imik kissatsittarpara. Tassa. Kaffiliutissat. Kaffiliutissat, suu. Aamma tassa massakkut paatsorsimapput. Taava takusinnaavarput siullermik taanna kissarsuup puigorfiata uku ataannara. Aap. Aamma una allanngortissimavaa, ineqaraluarami. Tassa uanga ineqarama. Illit tassani sinittaraluarputit taamani. Uanga saallunga sinittarpunga. Isiginnaartarpunga avammut ukkuuna. Aa. Taava uani ilaasut ineqarami. Aa. Uani tunuatsiatsinni. Taavalu ikaniippoq ataatama tassa inaa. Inaa. Suu. Aa. Angallatit naalagaata. Suu, angallatit naalagaata. Aa. Suu. Malissiortarpisi taamani eqqaamasassarpit? Ja, immaqalaannguaq, kisianni sualunnaq ajorpoq. Aasarsuugami. Suu, silalu iluartorlu tassa allamukartarami kisarlutik. Naamerluinnaq taamani eqqaamavara sumilluunniit ajulaaraangat tassa toqqortitasi utaqqisarput anoraa piissallugu. Aa. Naamerluinnaq sumilluunniit piniarpoq. Siarsimi naamerluinnaq. Aammami aasarsuugami. Suu, taamani. Taamani aasarsuugami, suu. Kisianni naamerluinnaq taamani seqineq qaammannerami ilaa. Eqqaamanngilara tassami kisartarpoq arlaannik. Ullukkuinnangajak ingerlasarpoq. Aamma soormitaava unnuakkut ingerlaneq ajorsimasoq? Tassa raatareqannginnami immaqa taamani. Aa. Taaraanga Ilulissat takusinnaannginnamik. Imaattoq, qaammartartut peqaraluarput. Kisianni Ilulissat ulorianartarmat. Aamma siuani tassa taamani pingaartoqartarput. Aa. Soorlu ingerlaannaq taartoq ilaa. Pinngitsoornani matrosi siuniissooq ajoqersuilluunniit sangunissaa. Tassa marluusarami. Immaqa taanna pillugu unittarsimasoq. Kisarlutillu. Sila aaqqinnissaa utaqqillugu. Saakkoraaq. Suu, saakkoraaq. Saakkoraaq taasarpaatsigut asiannut. Suu. Massakkut aquttarfianiippugut. Taassuma allattuup blå side. Imaattoq. Taamanikkut kisianni massakkutut aamma atortorissaaruteqarnavianngilaq makku takusinnaagassaq. Naamerluinnarluni tamakkuninnga peqanngilaq. Soorlu una artistip aquuttaa imaappoq. Aa. Taavalu sarpinni uluttaa uaniikkunarpoq. Aa. Taavalu koblingi imaattorlugu. Massakkut hydraulikkimi aamma peqarpoq. Sarpi ulutsinniarlugu. Aa. Aamma raatareqanngilaq taama naamerluinnaq. Kisianni raatioqarpoq. Aa, raatioqarpoq. Sunaanerpoq taama raatio eqqaamanngilara. Kisianni tassa taamanikkut uuminnga Upernaviup eqqaani angalaqataanerput kingorna Aasiannut uterarsi taava qallunaat nunaannukarputit. Suu, tassa taamani uteratta puanngaanniit tassa aallartippaanga ataatama Qallunaat Nunaanni. Eqqaamavara 10-nik ukioqarlunga tassa nalliuppunga Tølløse Kostskolemi Danmarkimi. Tassa Qallunaat Nunaanni. Taava kalaallisunukaqqippunga Alta 54. Qaqaartoq. Ottoqussinik taava oqartippaa. Kisivit? Suu. Kiserrappit? Suu. Taava? Taava kingornatigut aamma tassa aallarpunga Aasianninngaanniit tamakku kammalaatersuakka assut Aasiannerusukkaluarama. Kisianni aallarteqqikkami. Aasianni qeqaravit feestappisi eqqaamaviuk? Suu. Immiorsimappat aamma taama eqqaamavunga. Taatakassakkuut tassa taama. Feestattorsuupput. Ja, ja. Ja, ja. Taava aallaqqippunga Aasianninngaanniit qaammatit pingasut Aasianniissuullunga taamani. Uummannamut ilaallugu. Taava aatsaat angajoqqaakka aamma takoqqippakka 58. Sivisuumik? Joo. Tassami tupinnanneqaaq taama sivisuusigissamut kisimiillugu. Kisianni 1956-imi inerama imaattoq Tølløse Kostskolemi. Hundestiliarami ilinniarniarlunga tamakkununnga maskiinami. Aa. Siullerpaamik Tugsamimut sulisussagami lærlingiussagaluarpoq Tugsamimut. Soorlu Hundestemut. Aa. Ataatama oqarinnginngaminga imaat. Qanippallaaqimmat København Valbymikkami taanna. Taava Hundested piinnarpoq taama. Kisianni taama oqarmat taava allattarluta taamani. Pinngitsoornanga knallerti pissallunga taamani. Hundestediarniannginnama tassa. Tassaana kammalaatiga, tassa aloqatiga ippimmiatilik, maani immaqa niuertuusimassuup toget. Arnera taanna Tugsamik ilinniarami. Tassunga pisissagaluarlugu. Kisianni Hundestedimi piinnarpoq. Taavalu tassani ilinniarneq. Suu, naammassivoq. Kisianni 1958-imi tassa imannak oqarama sapaatip akunnerani aningaasaminnguaq piinnartarlugu taama ataatama ineqarnera taavalu lumpingikkut pilaartarakku tassalu aamma qassuulis. Aamma suunnginnami. Taava nipilersorlunga aallartikkama taama 1958. Aatsaat tassa Kalaallit Nunaaqqikkama 1967-imi tassa taamaatippugut. Sapaatip akunnera tamaviisa sisamanngornerlu, arfininngornerlu 100 kroner nipilersortartut sisamallu. Illit susarlutit? Tumapparpaartuuvoq. Akisoq. Aamma suli massakkut merparpaartuuvoq imaattorsinnaanngilaq. Qanoq taasarnerpa. Taamaatissinnaanngilaq. Taamaatissinnaanngilaq, ja. Aa. 100 massakkut nipilersortarpunga. Qaammammut marloriarlugu imaluunniit pingasoriarlugu. Tassa massakkut Hundestedimi najugaqarputit. Suu, nuliaqarlutit. Suu. Tassa ilaquttakka paniga takkalu maaniikkaminut. Aa. Qujanaqaaq maannartarama ukiut tamaasa Nuummut. Aa. Aamma sila ittaanerugamik Kalaallit Nunaanni. Silaannarinnerulluni? Suu. Aa. Aamma maani inuppassuit kammalaatikka pitsaasorujussuugamik. Tassa taamanikkut Hundestedimi imaattoq maskinarbejderitut naammassivutit. Suu, suu. Taava kingorna aamma allamut ilinniarputit. Naa, tassa kingorna aatsaat kingunerujussuaq. Aa. Inerama tassa inerama imaattoq 12. december, december 12-iani, 1960. Aa. Sakkutuunik tikutikkama Marinimut ima 17. januar 1961-imi iserpunga. Aa. Auderødimi tassa Frederiksværk eqqaani. Tassaniippunga sapaatip akunneri tallimat arfinigaat. Taava kingornatigut sakkutuup naalaagaanni tigugaminga. Taava Københavnimiippunga Margretheholmi. Ima qamutilinnut tamakku ilinniarlunga allallu. Aamma illuinnarsiutit tamaasa. Tassa qaammatit 18 sakkutuujusuuvutit. Suu, suu. Oqaluttuassartaqalaarpa aamma taanna nuannersuaq? Suu, ima soorlu taamani sakkutuut tigutitat. Ukua imaattoq vinkilillu korporaalit. Aa. Aappaluttuusarami. Tigutitat. Immikkut tigusat, aa. Tassa imannak soorlu tiguillugit. Imminut tunniussimasut. Aa. Allamik qalipaasereerput sungaartumik. Aa. Aa. Takuni ajornannginnami kikkut tigutissimasut. Massakkut assigiipput. Ja. Kisianni tassa taamani aamma RSU-mi. Suu, tassa, itunnermi ilinniarsimavaat. Tassa taamani tassami Auderødimi tassa sapaatip akunnera qangilaaginnara ipunnermi ilinniartissagamisigut. Taava imaattoq Brahmiusaasarsuaq Travalimi taasagaa. Tassa sissarsuup qulaaniittoq iman point nivinngasoq. Tappavani silaannarmi ipunnermi. Tassami sikusimagami taanna RSU. Danmarkimi tassa annersoq. Tassa annersoq. Taava, taamani, taava soorlu ajuusamma ataaseq oqarpoq sooruna siku eqasoorternianngitsigu. Qajuutaasama peqarami aamma. Kina aquusersorsinnaava, kalertarput naava. Attaviorneqarpoq aquusersorlu. Ingasorsuaq, pualasuugu, angisoorsuaq tunun pititsinnarlu. Sikumullu qaqigaagat taanna siunnannartarami. Suut tamaasa soorterlu. Aa, tassa iputtalerpugut tassa. Sunami taajorpa? Aa, siko qanoq issutigisoq? Immaqa, aivan, immaqa 5 centimeter issuuvoq. Aa. Tamanna qasuunngitsoq. Kisiannimi aatsaat taamaaliorluni. Aa. Silaannarmi ilinniartigaasi, immami imaallaat ilinniartippaasi. Taamani fjernsyneqaraluarpoq qanoq illarnartigissaaq. Ilumut. Nå, taava tassa korporalinnguaravit aamma tamatuma kingorna allanik pisoqarpoq. Suu, tassa taamani korporalinnguarama aallartippaatigut kursuserimut. Sisamallu, sisamaagatta. Taava tamakkua sakkutuuvugut, ima, soorlu tigummisassavut. Aa. 28-aapput. Taavalu naalagaqarluta ataaseq Fenrik. Aa. Uagut korporalit sisamat. Taava inuit taakku 28. Aa. Assorujussuaq pitsaavut tasamaniinnaq. Uanga oqarsinnaavunga taanna pujorsinnaanngilara sakkutuuinnaq tasamani. Tassa immikkut piukkussaallusi. Suu, tassa. Taavalu aamma sanagamikku qaammatit isikkanik marluk qaangiummata ila sapaatip akunneri 36 kroner pisaratta. Taava qaammatit taakkua isikkanik marluk qaangiummata 4000 pisaratta. Tassa tigugamitigut tassa taama pitsaavoq. Aa. Parti tamakku ilanngullugu. Suu. Suu. Kisianni tassa ukiorpassuit qallunaat nuannissimagaluarlutik kalaallisut puigorsimagaluarlutik. Suu, tassa. Suu. Kalaallit aamma imaat takusaqartarput immaqa qulit. Kalaallit takusarput. Allamik naa. Taavalu soorlu Tølløse Kostskoleminngaanniit upernaakkut tassa feriaraangata ilakka taamani. Kisimiittarpugut inuit marluk. Venezuelamioq. Ja, Sindum taanna, ja, uagut marluinnaallu. Taavalu ataasiarluta ima pisiniartitsisut juulimatilik aperiartoratsigu arlaannut taanna nalunnginnatsigu. Sumut ikiorsinnaanersugut. Taava ikiorpaatigut taakkua Bundgaard, tassa naasorissaasuukarput taava marluulluta. Taanna pikkorissorujussuugami imaat savinni intillarluni taanna Venezuelamioq. Uanga ipaqartarnermik ilikkartikkakku. Soorlu aamma nunatsinni illoqarfiit ilaanni sulisimavutit? Joo, Narsami ukiorparujussuit Narsamiippugut 67-iminngaanniit 83. Tasamani Royal Lærkemesteriugama. Kita atuarnikuugama Kiassaq Vandmesterimut Slagelsemi. Taanna pillugu aallartikkama tasamani. Taava ernera taanna Danmarkiliassaq atuariarpoq. Taava tunigakku taanna virksomhed tasamani. Uanga eqqarsaatigigakku uattut kisasiullanngilaq naamik. Taamaassanngimmat pitsaanerussuuvugut eqqaaniittoq. Taamanikkut illit ukiorpassuit tassami taama inuusutsigalutit Danmarkimiikkavit qanoq ippa, qanoq misigisarpit, Ilaa, uanga toqqorlugu angerlarsartarpunga. Ajulaarsimassuit ilaanni. Suu. Taavami tassa Narsamiikkassi aamma ateruseqartissimavaat. Suu. Atipaveramik soorlu ataataga, ja, Søren Oliefyr. Tassa Oliefyr tamakku suliarisarakkit. Aamma tamakkununnga uanga artisteqarama. Massakkulli imaattoq. Aamma nunaqavipputit tassa soorlu Qeqertarsuup Hundested. Ja. Nuliallu. Suu. Meeqqasi namminilereersimapput. Suu. Ernera slagteriuvoq Frederiksværkimi. Paniga maani sulivoq aamma Nigaarp maani sulivoq. Ernutaqarpunga marlunnik. Aappaa arfineq-pingasunut ukiulik avannaa Nuussuarmi atuarpoq. Aappaa ukiga aatsaat inuuvoq maani. Tassa Nuummiuvoq. Nuummiuvoq. Ja. Aamma Hundestedimi massakkut tassa nipilersortarneq suli aalluppat. Suu. Qaammatimut tassa marloriarlugu nipilersortarpoq. Narsamiikkassilu aamma. Suu, taama Narsamiikkaat Pele Møller nipilersoqatigisarpara. Atagu aamma allanik aallutaqartarputit soorlu juullikkunni Hundestedimi. Suu, tassa børnehave tiilertarpoq uannut ilaannikkut tassa soorlu kalaallisut imaat arlaannik takutisillugu. Qaqortumik annoraaqarlugu tassa ipaqartoriartortarpoq. Ipaqata soorlu tamakku meeqqallu taava aviisit tigusut ersiginnginnagit killortarakkit. Taavalu aperisarpaanga sumilluunniit. Taava kingornatigut aamma juulimandiusarpoq. Meeqqerivinni? Suu. Qanoq igisarpaat, qanoq ippa? Oqartarpummi tassa juulimandiup Kalaallit Nunaanni tikippoq. Kalaallisut oqaluffiinnartarpakka tassa. Isumaliortarpummi juulimandi. Juulimandivissuaq. Kisianni tassa massakkut suliunnaarsimavutit? Suu. 55-inik ukioqarlugu tassa suliunnaarpunga. Sooruna? Tassa pensioneerama. Tamannali sioqqullugu aamma allamik suliffeqarsimavutit Danmarkimi? Suu. Tassa tikikkama 83-imi ila. Taava imaat ukiut marluk sulinnginnama. Taava kingornatigut PFA Bygimi konduktøriarama tassa. Soraarnissaq tikillugu. Massakkummi ullutit qanoq ingerlasarpat Hundestedimi? Nuanneqaat, nuanneq. Tassami inuuneq soorlu qiimalluni ajornajor. Aamma eqqarsaatigisariga anaanaga toqujaarmat ila. Kinama anaanagaajuk? Perti. 68-inik ukiortoq. Perti tassa Aasiammiut. Suu, makku. Imaattoq Noah pania. Noah Olsen taanna Peerimi naalagaanikuuvoq nakorsap pujortuleeraani ukiakkullu tassa piniartuulluni. 92-iliiffik taanna toqu. Noah. Assa. Ila, 92. Suu. Kisianni taava anaana toqujariarluni. Joo. Ataatat aamma. Ataatama toquvoq 83. Ilissi aamma uanga ilaavunga Aasiaat. Aa. Anaanaga kisianni takusarpara taamani toqujammat. Aa. 75. Narsaminngaanniit helikoptererlugu takkuinnarpoq. Massakkut ullukkut suna suliarisarpiuk taava? Tassa nuliara sulimmat, taanna nerusunngimmat ullut tamaasa nerisassaliortarpoq. Pitsaanerpaap taava immaqa eqqarsaatit kludebøf. Aap. Kisianni aamma paasiniarluni. Suu, tassa kisianni sivisulaassagami taanna qanoriliornissaq. Kisianni allaat ulloq sioqqullugu taava sanariarlugu pitsaanerusarami. Aap. Sivisuumik uninngatillugit taakku. Aap. Siullermik sialaarsinnarlugit ila. Taava imaat gryde. Aap. Isteqattaarlugu. Taava siullerpaamik siattarpakka imaat uunippoq. Taavalu sukkulerlugu. Kingornatigullu tassa fløde. Sivisuumik aqaqattoqaleraangat kissallu. Tassa mamartorujorujussuusoq. Tassa specialitet. Ja, ja. Nuliannut. Ja, ja, aamma tassa meeqqamik tassa pieraangatta Gran Canariamut tassa ilaqanngillat taakku ilagiartakku. Aap. Kludebøffitorniartugut. Sakura, tassa naanialissuugut. Kisianni illit aamma naggasiuteqarusupputit angallammi maaniitilluta. Sunaana? Tassaana taamani aquttarfimmi isiginnaartarakku Tikkili. Postmandiugallarama Nordip Plåsimi. Tikkili Grønvold. Qasigiannguarmi. Assorujussuaq taanna nuannernermut ila. Aap. Assorujussuaq nuanneq. Anigaangama taajanngaanniit tukertariaasartara. Ajorsuussinnaagaluarpasi. Qaa naggasiutigilaartigu. Aneriarluta.